Silloin se kieli puhuu jopa olemassa jo. Aga siis proovime kuidagi niimoodi minna, et päris kambakesi ei lähe. Võtame näiteks 2-3 kuidagi paari ja lähme üksmise tavasi. Kuidas Helmu vene keeles on? Teate või? Ainu ei kursi. Mina on ka juba keegi. Vits. Või tea, või ei ta on, ta on midagi. Aga seda võib mõelda, jah? Tead, et kui on vene rahvusest inimene ja te tahate öelda, et vaatse muu pas nietu enda, siis kuidas see võiks siis olla? Kes teab, see saab šokolaadi kohe. Teab keegi või? Helkur vene keeles. Ei tea vene keeles. Küsisin ka vaatadele. Aga saksa keeles. Saksa keeles. Olge nähtav. Pildi ka. Jaa, järg ära jooksta.